Stay zanti garson lekol, hein? Bye bye. Mo bien kontan mo travay, mo fer travay la kanmem pasionan, avek amour. Mo get sa bann zanfan lekol la parey kouma mo zanfan, nou met nou lekol prop pou zot gagn sa, zot servi enn klerte, enn limier kan zot pe rantre avek amour, zot pe rantre avek enn lizienn. E mo fier de sa, parski 8 an mo fer travay la. Kouma mo rantre lematin, 7h30, la mo rantre, mo rant dan mo mes, mo pou depoz mo sak, mo pran mo balie, mo mop, mo seo, la mo vini, mo koumans devan biro, premie travay. La nou fini fer devan biro, nou mont aletaz, nou chek partou. Tou bann pano ki ena andeor, nou fini cheke partou bann pano ki ena andeor, nou balie, nou vini, desann dan lakour, netway lakour. Lerla nou pou regard si ena ki bann zafer bizin pas mop, si sal, lerla nou monte, nou pas nou mop, nou pou netwaye. Kan mo trap mo balie, mo mop, mo fer sa travay la avek amour. Mo pa get personn ki alaoter ki mwa mo fer pou fer sa travay la, mo fer li avek amour, tou respe mwa. Tou bann mis profeser satisfe, dir mwa bien bon madam. Ki pous mwa pou rant dan travay la, mo ti ena bann moman difisil, mo ti oblize travay. Mo misie ti desede, tou sa, ena zanfan pou okipe, pou avoy lekol, pou ena bann bezwin ki bizin. Se pou sa, lerla ena enn kamarad fer mwa rant la, dir mwa vini, vinn travay. Mo dir li koumsa, be mo vinn travay pou sa lapey la. Li dir mwa, ale, ale, to pou reysi. Sa lapey de 1500 roupi la, se pa fasil pou vinn travay sa lapey de 1500 roupi la. Li dir mwa, be vini, nou pran ti pasians, nou gete ziska kot arive. Vreman, lerla mo vini, mo dir, be mo kapav get mo lakaz, mo kapav get mo zanfan, mo vinn travay touzour ziska, nou gete ziska kot arive. Me sa 1500 roupi la, li ariv depi 7 an. Ena plis soufer ki mwa, moman difisil extra. Kan rakonte, pa krwar. Mo dir zot pran pasians, pa desi. Nou bann difikilte ki nou rankontre, kan nou gagn sa larzan la, ki pou fer avek sa larzan? Nou vinn travay, nou pena kas dan nou sak. Nou pa kapav aste nanye, nou prefer, kanmem li tigit, met li pou nou zanfan. Donn li pou nou zanfan al lekol. Nou manz zis, nou pa'nn kapav manz kouma nou bizin manze, nou manz lamwatie vant, nou fer tou kiksoz dapre nou larzan. Ki'nn fer mwa pli sagrin kan mo ti gagn sa lapey la, kan mo zanfan, nou pe marse, nou pe al magazin, mama, donn mwa sa, aste sa, aste enn kiksoz, enn soz valer ki mo pa kapav. Mo leker inn fer mal, me azordi, kan nou, Pravind Jugnauth inn sign nou papie, inn donn nou sa lapey de 8500 la, nou pe kapav fer kiksoz pou nou zanfan. E pa zis mo tousel, 345 madam. Zot tou, zot inn kontan, zot dan lazwa, zot inn fier, zot pe kapav manz enn tipe plis, zot pe kapav donn zot zanfan enn tipe kiksoz pli meyer pou al lekol. Zordi, vinn fer tou leker mama kontan. E ki li pou gagne sa benediksion la, parski kifer, li'nn ekout nou, li'nn ekout nou, li'nn ekout, aksepte parol ki nou'nn koze, laverite, nou soufrans, nou travay, depi matin ziska tanto, nou vreman, nou ti pe bizin travay dan sa lekol la, met sa lekol la prop. Li pa ti pou moun gete la, get enn gran lekol koumsa, li pa fasil, me nou'nn fer li avek amour. Nou pa'nn dekouraze, nou'nn pran pasians, nou'nn reysi ariv la. E ki Bondie beni li, e ki kan nou fer nou lapriyer, nou demann lagras pou li, ki li ekout lavwa di pov ankor plis ki sa.